Jæja Atli, 7-2 í leikslok, ertu ánægð með leikinn? Já, algjörlega, við spilum við vel og hérna, svekkjandi að fá þetta eina markaðsjóðni í lokinn en allt í allt mjög ánægðir. En þessi úrslit, þetta svona eftir gangi leiksins finnst þér eða þetta of mikill munur? Algjörlega eftir gangi leiksins, við vorum mun sterkari í allan tíman og ég meina, leilt að segja að þeir áttu eða ekki séns í okkur þennan leik en ég meina þeir eru mjög gott lið og hérna, hlökkum til að keppa við áttur. Og hvernig fannst þetta að spila svona frá einu leikhluta til annars? Þetta var svolítið jafn til að byrja með tók ég eftir og síðan svona gáði það aðeins í annari og svo tókuði sprett svona í lokinu eða hvað? Já, mætti segja það. Ég meina við hérna, við gera okkar að byrja alltaf sterkt í öllu leikhlutum og ég meina svo einhvern veginn detta þeir svolítið niður og við í leiðinni en svo komum við bara sterkir tilbaka. Ánægð með vörnuna fyrir fram að þig? Algjörlega, geti ekki verið ánægðari. Til hamingju með sigurinn. Takk fyrir.